sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. Cannot make them change, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed. Hallelujah. Vi ele tua nei a fiafile pa ia man malu stato tunu fatalo fatuai o Kevin Ruiva le nei o te fatalo fatu ia e sunga fa fiangai ngo fa tua matausi ele nga te leo le lo stato tunu fa peona mafuta maiti na mata ma tua yo so se lava la fine mala te li o le tua wa maua le nei a vanoa tato te mafuta I lunga o le upenga te failangi e le fa ngaso so ina peora tato pa postadi o lo fa peona fa ngaso nei o te loa ia o na fu ua e sauni mai e o lau peni o lau api ia ma vaenga fo ia manisi fo I o le ali maua tato lai ai muli mai wa to te lava niso I la to e muli mai ia fa to amata mata lo la ia le tato pa postadi ma na ia fo na te lo e posi kusila lo note fa longo ia ma va ai lunga pe au mai to tono tu spa ia pongia ka poka ia fa mkala le lava lo va ai o lo tono le ftingo pa ia le tu au te tono no fa ia tu ai ai e ta tonu ona na e faita wai ma eva ai foi tonu a fion pa ia le tua
o la Paulo o tātou i roa whaale atoa, amen, ma o lalo loto i le nei a fiafi, whaonga ina i le atua, ea o ina la na upu, tatalo fo i le atua, fisosoani mailo na nganga, ina ima whai o na vatu le upu, ima whai o na malama lama, ma ia o a ma o a ima whaatonu, ia te oi nisi o vaenga o lo wola mlo soifua, ia whapena fo i lo tangata, i o lano lana pelu e whaatau ma ai, ea o ngā uma lava ia te tātou uma, e o fo i lo ni tangata, i o ele teimi e te kukai e mua e tofo, ai ao o lona laulau mea ai, ia kako ai whaatasi loa, o te leo teimi, e eise teimi e whaapeona, sta pena ina ia tātou Bible study, ia lai kake kofo fo i le lelei, ma se whaalinga, ai ao o le teimi e whai mea ai, pero to ngā teimi nei, e le ngato leo te whaaso atu, a le fo o te aia uia whaaleanganga, at the same time, mea leanganga e whaapena, amen, hallelujah, tātou talo, le tōle mātou tamavi, ia la o fio, na ia fiafiu mo le avanoa e tui talanoa i malau whanau ma o ina lau upu wha maulalo i uruma tama ngā lue mailo wanganga o a oma o a im whaatonu ia te mātou ai meise tala ua fionga wha i loa le mea lilo ai meise tama i mātou wo le loloto lau upu au meia upu whaingo fio na malama malau whaunga e talanoa i naila ua fionga ono le suafa o Yesu Keriso ua ole ma wala au atu wainei. Amen. O te iloa tele nisi o vaenga o le fionga le tua o tātou talatano ai, whai e nisi o vaenga ua. A whai ua e whalongo tau loloto tele tātou o le fionga pa ia le tua. Whainga tāna e malama guys, o le whai a onga o le fia e feedback, a whai e tele malama, me Kevin, wa makang whainga ka, po kau loko fo wa makango kau au mafa fo tala no mai because ese umalava e ka koyo le lava au mai le tua na malosi alo ia fo ni so tatou Bible study o teiloa a faina e alu e mata i Bible study na mata mai ai langa manga ia saule piwa mio nga saule amatanga lava ia lu a mata na tupu le fo la wo ia ile tatunga a faina e follow e tatou Bible study le wo tupu fo lo poto mo lo malama o tupu fo lo malo si fale nganga o mafai fo na e nga fatia ni sioa wa nga ia manisi fo o tulanga wo ia amen hallelujah a faila nga fai ko lo kuspo ia ai ke langa mako e enjoy ina lava tu langa lo tatu tano ai o lo tano te minele na tu role tua tu e fa longo ni so tatu plokalami ye le o to ya le vai na vala ia na misie e a fo il timi tata noi fo i peno fa yatu o tatu wa o nga ye e plokalami tatu te fa ya fa mo fo i lo na nganga malana taita inga i me taita ina i tatu ya awana i alu vo le alu o le mea waka maha e fai fai o ngā le o le system ale le la kalangoi ka koe ringi system o ka koe system ale tua a fa mai le tua koe fo i koe sau koe halu fo i kua ngā amen la fia finne o le au tala noa i le stasi le o vaenga o le justice ia ma le righteousness o le atua malana plan of love God's plan of love e so o tai umana i vaenga nei e ala no mana o tuto e alu nei vala nei ona e te you will be more appreciately i inisio fionga le atua pe ha ona e malama amen te le onisio fionga pa ia le atua te faitaua e le o nofo le leipe e te le langona le tā ua o foi uportus pa ia pe a fai ke fai kaua kwai se ilonga lava e te va ai le ata atoa amen fate te inga te uo ta fai atu nei o le ola e wha avau ma se ori na sauri Yesu e lave ia oi mai se ori e le ai ma se sio tātou e peo se whangongo pe a tā ua se ori ai o le taimi lava e tatala ina ai le mata upuma eva ai le loloto se ori o ilo e le pe e te ola i se ori le ola e wha avavau le ola i nā ala te ola i le oti fa mai o le no fuanga e mai Yesu e sili atu le kipi o lo lima e ke alu le langi lima kasi ngai lo walu i se ori a o lo na tala mta upuna ona e lo la ia le ai o le upu se ori wa i lo te le o le ta ua o le tele o mata upu tu pa ia e pele i so na ta ua tele ono le ai stato malama amen e pela o le vaenga le atala noi le lofo le atua e pei le to tele nisi lato te value wina ma lato va ai le tā ua le tele ma le loloto le alofo le atua o na lato tele o iloa le mafu anga ala ina alofa le atua amen
Wa laina fai mai le tusi pa ia au wā ua whaapea lava nā lofa o le atua i le lalolangi. Wa ia au mailo nā lo pele to tasi. To a tele tangata, lātou te le malama lama le winga na fai upu. E pepese le lalolangi, ma kua lako le iloa le winga. Wa pei lava su fai upu fua. O le ale me wala ina lofa fua le atua lalolangi. Why? E se ale me wa ke ea wā lofa fua le lalolangi. O la asa le leili lalolangi ia. I le va aile nā to te tangata. A le kako ke aile lei ma tātou nofo le lei. A le ale me wā lofa mai fua le atua. Amen. O le taimi lava lata e te malama lama i nisi o vaenga. O ina lola appreciating a moa ai le foi upule na ma i loai. O le tele o le alofo le atua. Amen. O ina la le mafua ina tātou toi o e toi vaina i vala i o le tātou mta upu. Ma le tusia Jeremia o le mta upu e iwa. O lo fa pe ona fetalai mai o Jehova awana imita le tangata poto i lona poto. Awana imita le tangata malosi i lona malosi. Awana imita fo i le mau o i ana o loa. A o le mita ina mita ia o ia i le nei mea. Ina ua mafau o ia ma ua i loa au. O au lava o Jehova o le whaia le alofa. Ma le wha masinonga. Ma le ami o tonu i le lalolangi. A wa o mea ia o te fie iai. O loo fetalai mai ai Jehova. O le atua na te whaia le alofa. Ma le wha masinonga. Ma le ami o tonu i le lalolangi. Amen. O vaenga ia o te mana o le te tala noa i le alofa o le atua. A o te mana o fu i awana i tala noa tauna o le alofa o le atua. A ia e malama i le ami o tonu ma le wha masinonga le atua. Ia po lana wha masinonga ma lana ami o tonu e whaia laulangi. A ona e malama i le tafa tolu lea. Ona e iloa i rola ia le mafu anga ia leina whai mai o le alofa o le atua e tu esea. Le alofa leo le atua o tango i le atua. Fai le awala ma ia faia se saunia se mea la vea ia i le tangata. Tele la tangata la tau tele oiloa. Pe ai se ale mea wala ina fai e le atua. Polai me wala na lofa le atua i le lalangi. Ona iailo na mafua anga. Lea lala a tātou tala noa i le afiafi le nei. Tātou te tilo no tala noa i le whaamasinonga le atua. But I really want to dig deeper i tono mata upu lea. Ina i o tātou va ai i le justice and righteousness of God. Sa o pa i se tasi o vaenga o tātou mata upo au te iloa, hei tei umanu tātou tanoai. Au te manao ia te oe te appreciating le agape love of God, le alofa leo le atua, e tū noa. Le nā leina whai mai, ua whaapea lava nā alofa mai o le atua le lalolangi. Na ia au mai ailo nā alo pele to tasi, ina ia le whano se tasi e whaatua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau, o le te lele nā o le alofa ma le loloto o le alofa o le atua e tono se lamo se lau whaafitu. E tono se lamo se lau whaafitu. O lona, amen. O lona foi upo se fulu mare fitu. O loo fai maile. Se lau whaafitu fai upo se fulu mare fitu. I think e se a wa. O lo ia foi upo tuspa ia e whaapea. Tu se kielu, sorry guys. E se kielu o lona mata upo e sfumar wha. Foi upo e lua sfumar tolu. Amen. Po lua sfumar tolu. Leo lo utala no matuspa ia. Hallelujah. Se kielu e sumar fa foi upo e lua sfumar tolu. Foi mai le salamo se lau fa fitu. O lo utala no matuspa ia foi mai ami o tonu i ova iona ala uma. O lo alofa ia iana mea uma lava na fai. O le atua, e a mio tonu o ia iona ala uma, so se mea e fai e le atua e a mio tonu. E tonu le a mio a le atua. E le tutusala le a mio tonu a le atua, ma le a mio tonu a Samoa, ma le a mio tonu a New Zealand, le a mio tonu a vaenga fa upfai. O tasi leo vaenga. O te tanoa tuai, o te le tanoa fa apolokiki, nano te le au seitu. La ngā o e whaale anganga lau porokiki. Ai o le vaenga lea. E tele na whao ngā tele le au whai porokiki na mataha ua le ami o tonu a le atua. That's rubbish. Yeah. Aua le au mai le ami o tonu a le malo ai o mea lai o le tūlafono. A whare tūlafono na whau e Samoa, for example. A first tūlafono na whau e Samoa. Ai te ua o mai le tutono le pale mene misa le tūlafono le nā.
Fina fai mai la i o le ami o tonu a Samoa. No. Au ale au mai le ami o tonu o le atua, ngingi i to tonu o le ami o tonu o le malo. Ma le ami o tonu o Samoa. Ma le ami o tonu o tu la fono na fai e tangata. O le tele lau teimi, e pei wa tau a foi. Wa pei wa tau ma ina le atua malana ami o tonu, ona wa fao ngā ele au fai porkiki. I don't care po le alava le vanga fai porkiki. Yes. Wa ta ua ila e tangata le ami o tonu a le atua, which is e le ai e le sao. O le ami o tonu a le atua, e tūtasi le la tātou tanoa i, ai ala ona o avatua whapenei, ona e toa tele tangata lotu, tangata o whanau a le atua, o laua o i to tonu o vaenga le nei, e le o laua o ngingi le lātou ami o tonu whame, o le ami o tonu le atua, le ai. E le ngingia le ami o tonu a le atua, i mea whaporokiki, o mea e le sao, o mea na whai e tangata. A wa au mai e tangata le fionga le atua, wa au mai to tonu ina ia tau ami o tonu, wa mai la lafi tua le fionga le atua. Whau tu ia tau te le tu se whaenga wha upwhai. Ai o te au mai alana o le tupu. Ai wa to a tele tangata lotu, wa o foi to tonu. E o foi o na le atua, wa tu ua na foa sa tu e le atua, au o mai tonu mea wha porkiki. Ai o te fia tala noi i, ona o i le ua tele na, ona ngingi ai, ma whao ngā ina le ti apolo, e wha se ina ai tangata i le ami o tonu a le atua. Amen. O ala la o le atua, e tonu. O ala o le HRPP, e le tonu. O ala o le fast, e le tonu. O ala o Samoa, e le tonu. O ala o le atua, e ami o tonu. Aua la le ningia le ami o tonu a le atua, ma le ami o tonu a tangata. I to tonu la i tonu la fiongo pa i a le atua, o i e wha masino ina uma, ai mea uma. Ai? E ile mea tonu i a tātou, ma tātou tū manga, e le tonu mena na la ina whai mai Yesu, e le a le siri la utou ami o tonu, i le ami o tonu la au farisaio, to te le sao le malo le atua sea, e ile mea tonu la au farisaio. E ile me tonu tangata ia, whama Yesu, lai ma se ami o tonu na e sao. O le atua la. E ami o tonu la le atua. Ma o ia e tonu la na amio. E le fuaina fo ila na ami o tonu. Ah, le la fo meritala tuspa, yo la tou. La tou te wha whanawhana ya te o tou pea o tou i loa o la tou amio ma la tou mea e whai. Ono o tou i loa ai lea, o te le i whai a fua mea uma no o whai i ai, o lo o whetalai mai ai, lea li o Iova. Ke lo a whai tau tus le whai upunga, ke lo kakai confuse o te le o lona tāua. O mea o ala o lea tua, amen, o i le sau e lei to tonu ia vaenga ia le no tano tune a mea tonu ia, e le o i loa e tangata. Even though o la la to te whao ngā ina mea uma, ma mea le a mea tonu, ai ka oi fuare swafa o lea tua ia. Mangingia koe kongulonga ia le ia man mamalu o le atua. Wa ngingia koe kongu i ngei mea. Ai, e nā te saunia lava le au wala e whaai loa ina nā mi o tonu. Mea nā lai fua mai o nā la uma. Na fua mai la i o tu se se kere fua mai. O te le i whai fua mea uma. No o whaia i ai, o lo whetalai mai ai le li. Mai nā te le i whaia fua ina. Nai loa e le atua mea lai whai tangata. Amen. A eva ai e le loto tele o le vaenga le nā. Ona e pei o le atua, e whainga tai ona o wha matala ina. Le ngā lue me o le anganga o le atua i tua e le o i lua e tangata. E ui ala la e kausi se ingai. At the end of the day, e tu mau ala mi o tonu a le atua. E tu mau lava la mi o tonu a le atua. I tono salamo se laus furuiva. O le te valivalia se ata ina i eva ai le value o le alofa tu no o le atua. I tono salamo se laus fu maleiva. Lono foi upoiva. Foi mai. E mama le matau ya Iova, e tu mau e whaavavau, e whaamasinonga fo ia Iova, e moni ia matonu umalava. Le whaamasinonga a Iova, e moni ma whaamaoni, whaamasinonga a Iova. Le la ua olo le foi upo e mafua ino ufai atu. Aua le ngingia le whaamasinonga le atua, ma whaamasinonga Samoa, ma whaamasinonga laulangi, ma tātou wa whaamasinonga. Esea, e esea le atua i fomai o wala ele o tō wala o manatu ele o tō manatu.
Amen. I tu tonu lua no fua i ngā tupu. Lua no fua i ngā tupu ono na mata upu sifunu maneiva. Foi upu e fitu. Amen. A tātou whai tau mai lungo, le lai tala noa le atua i. O i le mele no whai atu ai. O te le au se i se vaenga wha upu whai, ai wala ono uwha o ngaina, ono le mea lua a fia i tangata ki usiano. Ua a fia i la ngona mamanatu, wa sau i ai mo le tātou wola wha masino, na tātou wanga sala i le ilu mo le atua. Ai sea, ono le malama i le vaenga lea. Amen. Fa mai le tusi le o tala noa le atua i le taimi o wha masinonga. Le o tala noa la le atua i le whainga o le wha masinonga. Amen. A e maua le ata leo te tauwari atunga, te maua le lo loto le alofa o le atufa mai. Ua nofo yo se fatu i Jerusalema, ono toe alu atu leo o ia i le nuu e ngata mai i Perisepa, e ngata mai i maungo e Faraima, mana whaafo i sia mai i nātou ia Jehova le atua lo lātou tama. Ua to fia fo i e ia wha masino i le nuu i a ai nofo olo uma o Utah, o lea a ai ma lea a ai. Wa ia whai atu fōi i wha masino, ia o tau lava i mea tau te whaia, aua tau te le wha masino mō tangata. A o Jehova, wa ia te o tau o ia i mea tau te wha masino, i tau te wha masino ai, o le whainga la leo le wha masino ngā le atua. O le atua pēno whai atu, o le atua, e tū tasi ala na wha masinonga, o le wha masinonga la lea, tangata o mā le whiola. Tangata umale feola le pipisi nge ima pisa nge le au fai poro kikima le ima se la to e pasi le famasinonga le atua me le naia ile ima se la to e qualify ile famasinonga le atua me la lea o te le fia ai ta ua tangata le ami o tonu le atua ai ngingi to tonu o fainga fa poro kiki ma fainga me al malo. Hei, o le malo ai o le ami o tonu a Samoa, la tonu ami o tonu, aua ngingi e tonu le ami o tonu o le atua. Whai mai le ami o tonu o le atua, o le nei, whainga leo le whamasino ngā le atua, o te whai atu, le ima se sao ai. Whai mai, o le nei, ia te o tau le matau ia Jehova, le tala noa le atua i whamasino. Tangata la to te whaia le whamasinonga, o le Natura la leo le atua i lana whamasinonga. Whai mai, ia whae tete o tau, mai ia o tau whaia, a wai le ai se a mi o tonu ia Jehova lo tātou atua. Whai mai le atua, tangata whiola umalava, le ai ma se isi a mi o tonu. Le ai se isi, not even one. Le ai se tangata e a mi o tonu i lumo Jehova. Ai a pipisi one na o na pepese tangata mwhai mai, he o lango le a mi o tonu le atua, lai ta ma whai e whai. Hei, aua wha o ngā ina le ingo, aua le tau fua ina le suafa o le atua. Aua le tau fua ina le suafa o le atua, e tau mawhai e tū leia ini ia ngi agenda le tala whia ngai. E ese ala wha masino ngā le atua. O le atua, e whai maila na wha masino, e le ima se si ami o tonu inu mo le atua. Lei se si, whai maila ia, aua, e le eise se ami o tonu ia Jehova lo tātou atua, po o se whai longa o tangata. He is not a respecter of person. A o na wha masino le atua, ele wha ilonga tangata le atua. Wa tātou wa ai, mea rena o whātu i te autou, wa tātou wa ai neila le wha masinonga le pisa i neile au. Wa fia ni mea no lātou whaia. Po le alava ni tu, po ofo la langi tate no foi nei, ea, e wha ilonga tangata. Amen. You make the judgment. Po fea lava le tu te aluai, le se pasi wha masinonga lea, wha ilonga ka ngaka uma, a o le atua malana wha masinonga, wha mai e le wha ilonga tangata, o le vaenga muri whai mai, po o se wha ilonga tangata o, po o se talia o mea alofa, o le winga o le whai upule nā, e le mawhai ona e wha ataua le wha masinonga le atua. E le mawhai ona e prai pinga le atua fo le whai mai le la avakur fasi whangua le ma oi le la avakur kon kalake le ma oi ia po le pe whai se au wala fo le o le atua la e le wha pena e le wha ataua la na mi o tonu i le totonu o le mi o tonu a Samoa o la e tupu ai mea nei mea leo te whai atu ai au le toi ngingia i le mi o tonu o le atua ma tā ua fualo na suafa
Ona la, o lea fo ila uo mai tangata Kirisiano. Some of, to tele your followers at KLM o la ye lunga. And it's so hurt to a life we comment ai. O la ua vatu le mi o tonu ale wa wafoi. O la ua atu mingo fata si matangata tonu fa penei. Ma mawele o la fa masino. Ma fa ina I fola la tu sa valinga fa le nganga I lumo le atua. A o leo te tala no atu. Aua. Aua le a vele suafa o le atua I to tonu o ia mea. Ma mea o le a afia I fua malau sa valinga. O le atua malana fa masinonga. Amen. Foi mai o ia me le ima se se ami o tonu. Tātou o ai lava, po o sesi lava mau lunga. Fai ngā malo sa moa, fai ngā malo o New Zealand. Le ima se se tonu. Tangata umalava. E anga sala umalava I lumo le atua. O lana la na ami o tonu. E justice la le atua. E tonu ana wha masinonga. E le ima se sea. Pasia, ma a tātou wolo ala e mai le tula fono le atua tua I lunga I. Ma au mai uma me fua, yung kako iro le ngei. Le ai o kangaka umai o se oti. Mo ia. A o le nei lava, e ngingi lava le suafa o le atua. E o lava ia kako whinga unga. Tātou te au mai a lava lo na suafa. Le upa tu spa ia au te tau fua le suafa o le atua. Anything. So se mea lava. Au a tātou te tau fua ina fua. Lona suafa o lea mi o tonu ma le wha masinonga tonu a le atua. E tutasi. E lea a fia le wha masinonga po le wha I unga le atua. I lea, I se favoritism fo I le wha peo. O ska mo Kevin mo levanga au ngai le atua. No. Peo ke au ngai le atua. E le favai le atua ia te au. Vai o ia mose. Fo me o tangata na. Ai ino ua nga sala mose I lumo le tua ino ua. Fai e mose le me se I lumo le tua ea. Na wha masino le tua ele I o mose. Ele I o mose le mea na fola ina. Why? Because God is not a respecter of person. Ele whai longa tangata le tua. Pei o tātou e whai longa tangata. Amen. Vavai ese la laulangi. Vavai ese la le tua le tātou tanoai. Le tātou tanoai le tua malona Natura. Le lai tau whai tangata e ngingi e tuai. E tu tasina na wha masinonga, e tu sa lava a foi, malana ami o tonu. I tono karatia e ono wha upo I fitu na uta no mei aua nei whase ina o tau e le urangia le atua. Aua e tātou te le urangia le atufa mai. Aua o le mea lulu ina, e le tangata, o le mea lava lea na te sele mai iai. O lea lava le mea te lulu ina, o le mea lea te sele. Ona foi o le atua wha masino. Ona lai wha merita la tu spaia. Ona lai whamatala tu spa ia o le atua e ami o tonu o lana wha masinonga e tūtasi. Whai mai whamatala tu spa ia e leiseisia. E ami o tonu I lumo le atua, which is a tā ua lofo mei leiseisia ami o tonu lumo le atua. Tātou te whio ti umala, tātou te o umala I se ori, e le ia lasi wha o tanga mo tātou wai. Ka se leiseisia ami o tonu. I tonu lua Peteru. Amen. Whaingon wha masinonga le atua. La ngai lista ngatai e lua Peteru o ronam tā upo tonu. Whai upo e valu. Wha meile. Whai upo e valu. Ai auana I lilo ia te outou le au pele, le nei mea e tasi. Wha mai. Me auana nei lilo ia tātou le mea lea. Wha mai la ia. E tusa I lumo le li I le aso e tasi, ma tausanga e afe. O le afe foi o tausanga, e tusa ma le aso e tasi. Amen. E tala noi le taimi. O le afe tausanga, e tusa le ma le aso e tasi. I lumo le tu, excuse me. Ai se ale mea wa tā ua I le afe o tausanga. Ale mea le tā ua tuspa ilfa me le afe o tausanga. Le ai mastangata na ola I lalo langi ni na au na tausanga I le afe. Ia, le ima sesina, o tangata matua I tono tu spa ia te leo na tausanga na ola o tamalo no ia metusela. O le atali o e noka fo le fo men aviola ina. E iva se lau ono sfuma le iva tausanga o tamalo na ola I lau langi na fea wa I lau langi nei. Iva se lau ono sfuma le iva on tausanga ele iau le afe. Right? O atamu, o le telo tausanga na ola I atamu lau langi, iva se lau tolu se fulu tausanga. O le matua na atamu ai oti atamu ia. O le matua o metusela, tangata matua o tu spa ia, e iva se lau ono sfuma le iva.
Ai whamatala tusi pa ia, e tutusa tau sanga e afi, malea, aso e tasi ilu mo le atua. A whaila le wha mai le tantonungo, scientisi ma le au su tusi pa ia, mai a tamu e o mai le teimine nei, fitu afe tau sanga le matua. Lona winga, whako a kasi rwa yaso ilu mo le atua. Ia se eva aila iai. O le a lava la lauanga salanga whai yaso ala. Aua de ngalo ya te oi, ele ai pe alanga kupua ngafi, pe ala ko akupunge no mo le atua. Nei te ufa pengisi, le wale wa ngalo ya ka ikanga mia, ke ofo ka ika ko manku le atua. Le ai ele ai o mea umana, a fa masino ngale atua, ilo uma le atua. E la fono me peno fa atu. O le atua, ele ai se mea e tupu fa fu se ile atua. Amen. So, o le tau ava tua le ata i eva ai le te leo le atua, ma le te le fo i lao lea, o le ami o tonu le atua, e malama lama umala le atua i mea nei. Ai wo utau mawhai eva vai ese mai i tātou, mai i lungo lea, o tātou te hola wha masino. Pe tātou te ola ono o le atua, le na tala noala na fionga, o le wha masinonga le atua e tūtasi. Mea nā la ina o whētua, awara ta ua fuale le ami o tonu le atua i mea i ami o tonu tangata, la ngai ese le ami o tonu sa moa ma le ami o tonu tusa ma la tau vaenga wha upwhai. Ia ma vaenga o le whaunga o mea, ese le ami o tonu le atua. Amen. Pe o tonu o lo a inga, e iai lava le mea tonu ia te o tau ia. E te latu rai le si a inga, e ese fo le mea tonu ia te ila tau, mea nai whaingo ino the self-righteous. Right? I nei New Zealand, e le mea tonu le tūmalanga New Zealand. Le anga wha maoli, right? I oi sa moa, e eile le tūmaleanga tātou peo le ta ino le sua, right? A ta i le tātou sua, e eile tūmaleanga sa moa le wha atino ino le tātou ami o tonu. A ola na misa tangata sa moa, wha mai, le ilanga i le kong sa kaunga ave moa moa le sua i o iai, le whaife au lao, le koe inga, sa kaunga ave moa moa le sua i o, nga ave le kupe, sa kaunga ave, o sea, o le mea tonu le tangata ia. O le alaua misa ai, le ima sesi, e le papole le pālangi ia. Mo kwa le popola le palangi ele me kongu i yaka ko ye marka ko wangu a ole nei wa waita ya le stanga tsa mo ma foi ma ina ya manga sala ya wanga sala ono le me tonu ya tila na ke ufa mai la ngola mi kongu le atua le ai ele sa mi tonu le atua se le foi le fa mo le o le suai ave o ma le mo ka isi muri akule e se ala mi tonu le atua. La mi o tonu le atua, le ta ua tonu tuspa ia, o tātou umala, langku la fongo a. Sa ini mua mon malo le atua malana mi o tonu. Amen. Ona la, ole ami o tonu le atua, le ima se e sao mai ai. Le ima se sao mai tonu ole ami o tonu le atua, ole lo loto fo ila le na, ole wha masinonga le atua. Ola na whaile wha masinonga le atua. O ila le, ono rota o tu spa ia le se ea. E sao le wha masinonga pe le se ami o tonu mo le atua. Ole totongi o langa sala, ole oti. Amen. Ole oti. Ole atua la, na tatu tau, e mua le alofa. Na te whaile wha masinonga, wha mai a, o ia fu e whaile ami o tonu lo langi. Saula le alofa o le atua. Amen. Saula le alofa muti vale o le atua molo na alofa a tunoa. Ai a ona fa atino le justice le atua malana mi o tonu le lalangi. Ea, fumetala tuspa ia he is not a respecter of person. Ele fa ilonga tangata le atua, po oil pale mi o ngiusila, po oil se faipule, po le alava po oil kupka maika i o perkangia. A saule atua, ele fa ilonga ele atua lana fa masinonga. Po oe lava kupka mai kai o perkangia e ke ko akuri ai lumo le atua o le aso le e fa masino o le atua kusa le leia fa masingonga le atua kupka mai kai o perkangia marika ngaka homeless lai lunga lai wala tutusa le le e le fa ilonga tanga he is not a respecter of person, right? O le ami o tonu la na le atua, right? O le maualunga i o le laasanga o le ami o tonu le atua. Mea na le ina, au le ngingia fua le ami o tonu le atua e tātou ami o tonu, ma tātou mea fai. O le apispisia i fua le ingo o le atua ia. A o le atua ia, o le maualunga i o le standard o la na ami o tonu. Ia, o le ala, matano tanolo le ano le tātou mata upu. Ono o le atua o le atua alofa. A o le atua fo o le atua ami o tonu. Palasi mai lo i,
e nā te whaia le ami o tonu laulangi. So let's put that together. Amen. Latu le atua e alofa. Ai o ia o le whaamasino e ami o tonu. A o lea la alo e whai le ami o tonu laulangi. Amen. Tato e o tu e nā le tusina. Se i, so i whaatasi le tātou tonu na. E te maua ai la le tā ua o le alofa o le atua i tono le Jeremia na. Amen. Whamai le tāla whai upu le na tātou tanoi nei. Whai upu le lusu ma le whamai. A o le mita ina mita ia o ia ile nei mea, ina ua mawhau o ia ma ua iloa au lava o Yehova o le whaia le alofa, mea mua o ia whaia le alofa. Ma le whaamasinonga, na te whaia le whaamasinonga. O le alofa ma le whaamasinonga o ngā ruenga ia le atua, whai maila ia, ma le ami o tonu i le lalolangi. Sau roa la le alofa o le atua, to e sau malana ami o tonu. Amen. O lea laua, ua fete e nai le alofa o le atua malana ami o tonu. Te le o whai atu whapea ua fete e nai se situ. Ai ono ua sau le alofa o le atua e alofa muti vale le tangata. Sau le ami o tonu a le atua, whamele upatuspa ia, le aima se isi ami o tonu i luma o le atua. Sau ro le atua e whaila na ami o tonu le lalolangi, ma whaile whamasinonga le lalolangi, o le alme tupu. E o ti lava tangata ona sea, ona ea, o ia o le atua a ami o tonu. E justice. O lea lau o sau la le ami o tonu o le atua, sau lo na alofa muti vale, sau malisi ona na atura o ia o le atua a ami o tonu. Aiva ai o tunga le atua ia Kevin. O laia nga sala Kevin. Sau lo le alofa o le atua, o le pui loa Kevin. Ile justice. Ono le atua e ami o tonu, le lau o sau ala le na atura alofa o le atua, fo mai tele ngese lo na alofa. O ia tele vave lo na alofa, ai tele ngese lo na, to sa. Amen. Wa sau la le alofa o le atua. Sau le alofa o le atua, la Kevin. Amen. Le alofa muti vale le o le atua. Wa sau le justice o le atua, e te tauna faise whaiunga ia o hili Kevin. Ona o le ami o tonu le lau whaatinoa lau langi. Ai ngai anga sala o eri kama. Kams. Nai faisi pepelo oi. Nai faisi whamaununga oi. Tele tu la fono na soli oi eri kams. Sau loa la le justice leo le atua. E le whailonga tangata la le atua. He's not a respecter of person. Po le alama la le alofa o le atua. E whai lava na whaiunga. Asea, ona e le whailonga tangata le atua. Amen. O iloa, o lo tau whai tek o le loto le alofa o le atua. Tato uolo la i le luka. E le tala le ta ua i le luka e sifulu ma le valu. Amen. O le na tala noa i e su o te loa e te whai tau mai lunga i le tangata mau oa, le, the young fella le na watu o te le ana mea, whai e i e su e a alu e wha atau ana o loa e murumuni mai. Ai wha me o ti ngale, le tangata lea. O na halu la ia, o ti ngale loto ai li murumuri a Yesu, wha mele tala Yesu, e sili atu ona whaingo fienga molur ka mele le afoi, i le mata o le au, na i loo tangata o le malo, na i loo tangata mau oa e o i le malo le atua. Le ala e tala noa i Yesu i, ala e wha longo i le au so. Ona whai mai lola i o tangata le au so, ona na whai atu Yesu, e wha mele tala le inga lea, o ia na ia tausia lava tu la fongo. Everything. Na tausia mai atu la fono a ola i titi. Amen. Tala na tu spaia. Wha mai na ia tausia mai atu la fono mea lava. O lea la i le va ai la tātou, e saora tangaka le langi. Esa, langa lewa. Lenga i kausia lava. E mai Yesu, alu wha atau mea na e munu mele tia. Ina ua toi alu tangata lea, ala na wha longo i tangata ia. Ua wha longo kangaka, sole, maua lunga i o le pā. Maua lunga i o la wale ino whawhea. Whawhea langa sao kangaka i le langi ni Yesu. Whawhea nga sao. Pea whai o le, o ora kangaka ngai kausia o mruku la fongo e le sao. Amen. Ono life matus pa ia le se sea, e mi o tonu numo le atua. Le la wo mai i. O le la wo fisi le tangata. O e na wha longo i wha mai. Wha upo e lua ono wha mai. O e na wha longo ua whai mai, a whai o lea, o ai se tasi e mawhai o na wha ola ina. O ai la tangata e mawhai o na wha ola ina. Because i le va ai lunga o le wha masinonga le atua, e le ai masesi e mawhai o na wha ola ina. Amen. Le ai masesi o na wha meritus pa ia,
He's not a respecter of person. O whaingo whamasinonga le atua, e lea, e te le tutongia le atua for maina te le tali ani me alofa pena te a viengi me alofa inga ia whaise whai unga, no. Pe whaatau lea mi o tonu le atua, na tano tusi paia. Le ro lau tala no, me le tusi paia I, whamela vanga I, o whawhia e langa sauses. Whamela te whetalai ngā Yesu, e ona whetalai atua ile o ia, o mea e le mawhaia e tangata, e mawhaia e le atua. Le e mo le context o tusi. O le ala le mele na mawhaia e le atua. Pea no whai atu. O le alofa. Amen. Wha o popo tuai malana ami o tonu. Ma le whai o le a. O lana wha masinonga. Ma le whai ngolai ami o tonu lololangi. I le va ai la tātou. O le atua e alofa. A o io fo le wha masino. Le ai ma se sao le langi. Ai wha mai le tala tuspa ia. A wā ua wha pea lava. O na alofa mai o le atua i le lalolangi. Waia au mai no nalo pele to ta sesea ale fa mai e matua ile mafai tangata ona sao ile malo le tua e o uma tangata I se oli lana le tatu te le tala no se oli o le kwa maka ukia fo ia o le kwa maka ukia fo ia o se oli tono tuspa ia ma le mea le na no ma tuspa ia ona I o tato o le alofa lana o le tua ona afa atino lana justice po lana fa masinonga ile lalo langi ea e mauti noa e whanno umatangata. Whai maila I o tala Yesu e mawhai e le tua e whai tau o I lalo na e tano Yesu I lona maliu. Ai o le la tātou tano I tau whapupu o tātou matau pua. O le tutongi o langa sala o le oti. Amen. E tonu nao li Ioane nai, tātou uomu mo li Ioane na no tano e nei. E au mai Ioane tonu. Tātou, let's pick up from verse Wale tatal noi le alofo le tua. Amen. Let's pick up from verse 14. Foi mai. E pe ona si itia I lungo o mose o le ngata I le vao, e au ina wha pe ona si itia I lungo o le atali o le tangata. Ina ia le whano le tasi e wha atua I ate ia, a ia maua le ola e wha vau. Amen. O le ola e wha vau le nau me le tuspa ia e sue. Ina ia maua le tangata, le ola e le eise oti, e ola lava e whaavau tātou uma lava le nei, le eise tangata na ola le laulangi le nei e le oti. Amen, apera amo oti, atamu oti, metusela oti, tangata uma lava, mose oti. Amen, samasoni le tangata malosi oti, Tavita le tupu mtautia oti. Amen, Solomona le tupu poto noti. Amen, Maria le tinao Yesu noti. Iosefa tamau Yesu noti. Ioane le papatiso noti. Peteru noti. Paulo noti. Tangata malava na feola. Ele iai maseisi na mawhai o na whaato I laloina le oti. Ai ole mea lea na manao le atua ina ia mawhai o na maua sea. Olo na alofa na ia au mai ai Yesu ina ia mawhai o na ola whaavavau le tangata. Seisi e mawhai se tangata, e mawhai o na tū mo tangata I le ola e whaavavau, ele I mawhai ala e sesi. Le ai ma seisi o tangata o le au pa ia, ma tangata o malava. Whioti Mohammed, oti. Buddha, oti. O ai lava, ia po tangata mau o langi, ska mo Steve Jobs, o ringo o ngara, kama the founder of the Apple. No oti. Ia o ai superhero ho ia le fantasy movie if you ka ngaka Superman e pepelo uma ia o feo I Superman pa feo ngake mafo o Superman ma se Batman ma lei ma sesi e paule o le fili o la lava ele I mawhai ona whaato I lalo I sesi o le oti mena e tana no tuspa ia foi mai o le oti o le fili lea ele I mawhai ona ele I whaato I lalo ina le tana no ele korinito Tala paudu mai. To toe lava o le oti le fili ele I whaato I laloina. Na o le to atasi lava le tangata. Wa mawhaina ia whaato I laloina le oti. O le mea le nā. Le ke wa ai. Ua makua I kele le mau show ka ngaka o whai lako plastic surgery fo lele. E lai tau mawhai lava ia. Kau wha maa fola fo ringa. Kau mawhai whaako I lalo le oti. E le mawhai. No one. Le isa se mawhai na whaato I laloina le oti. Amen. Mea lai whamatatu supa ia. Mai ina ia le whano le tasi e whaatua ia te ia le tano ia Yesu. A ia maua le ola e whaavavau o le ola la lea. O le ola lea e le to ia se oti.
o le tumtumunga le o le fofoanga le atua i le tangata e le oti. Ai o tangata wanga sala na mafuina oti. Fa mai lola i fa upsumo le ono. Fa mai. A wā ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Bo ia au mai ai lona atali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi whaatua i ate ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. O le alofa o le atua malana mi o tonu le no utana noto i le amatanga. E whaila na whaiunga. Ai o le whaamasinoga le atua. E mafuina oti me tusela na mafuina oti ai. Ia tangata leo atamu feoti uma tangata sea. Ona e anga sala uma lava. A whaia le mi o tonu ale atua. E feoti uma tangata. Everyone die. Leise se ola pea. Amen. O le mea le nā lofa mai ai le atua i le tangata. Ai a ola na oti le tangata. Ia o nā lule le tangata ua. O lo nā nganga walu se ori. Ia ma ua whaatau ngā ina ai e whaavavau. I le oti e whaavavau. A o le nei e tala noatus pa ia o laia lofa mai le atua i le tangata. A o na whaila na whaamasinonga. He is not a respecter of person. Amen. O le atua. E le aura na whaamasinonga e a mi o tonu whai mai rola i o whai upasumar fitu. A wā e le awina mai e le atua lona ata li i le lalolangi ina ia whaasala i le lalolangi a ia whaola ina le lalolangi i a te ia. O Yesu la, ono o le alofa le o le atua. Na au mai e Yesu ai sea, ono o lai e ilana justice, o lai e ilana mi o tonu. O lala e saule atua whaatau nuu lana mi o tonu, le entara no le tuspa ia, o ye whaia le lofa, e whaia le mi o tonu, o ye whaia le whaamasinonga mana mi o tonu. E whaila le whaamasinonga le atua, ai le eima se la vea ingo tangata. Ona lao le alofa o le atua ilana whaamasinonga a whaia le mwhainona la vea ia tangata. Yes, e le ma whai ona la vea ia e le atua le tangata ilana mi o tonu, ona he is not a respecter of person. Ma o ia le atua e tonu lana mi o. Amen. Tango loa le atua foa ino nā tali. Wa ewa ai mai le so o tanga o le alofo le atua nā laina mai Yesu le lalolangi. Na ia au mai le lalolangi ono le taimi lava e whailana whaamasinonga malana ami o tonu. E le eise lava e ino oe. Right? O le whaamasinonga la nā le atua, le na whai mai e, na ia au mai lo nā lo pele le ala ilo na tātou whai tau o tu ifo maritala Ioane, a wā ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi, ua ia au mai e ilo nā tali e to atasi, ina ia le whano se tasi whaatua tua ia te ia, a ia maua e ia le ola e whaavavau, whamaila ia, a waile au ina mai e le atua lo nā tali i le lalolangi, ina ia whaasala i le lalolangi, a ia whaaola ina le lalolangi ia te ia, o le alofa le o le atua, na mana o le atua, e sau Yesu e whaaola ina le malave ina le lalolangi, e le i sau e whaamasino le lalolangi, e sea, o ia lala atango ia, lai tua man whaamasinonga. O lala i lana whaamasinonga, a o lea wā, saulo nā alofa. Ai awane i ngalo ia te outou, e whaatau nuu lana whaamasinonga. A o laua mua mai Yesu e sauea, e lawe hai le lalolangi, mai le whaamasinonga. Amen. Lau tue whamatala ina atunga. A e le iloa le tā ua o le saua Yesu, o lea iloa e le atua o lana whaamasinonga, e le ise tonu i ona luma. Right? Feoti uma tangata. Tango loa le atua ono o ia na te whaia le ami o tonu le lalolangi. Wha mua mai lo nā lo pele to atasi. Aia, te le ngese lana wha masinonga malona to asa o le wha masinonga pe a whai. Lea lola usa o Yesu lalolangi. Fa maritala tuspa ia na sau o ia la vea i lalolangi. O lea lau a matana e tilo tilo. E whaila si ke leo le mea na sau o Yesu. Asea, ono lau o lea lofa leo lea tua le lalolangi. Ewa ai le whainga o lea lofa o lea tufa mai. A waile a wina mai lea tua lona atali i le lalolangi ina ia whaasala i le lalolangi. A ia whaola ina le lalolangi. Fomela ia. O le whaatua ia te ia, e le whaasala ina o ia. Amen. Whaasala i lea. Whaamasinonga. Amen. O lea lea wala te aru ese ai mai whaamasinonga. Yesu. Amen. Thank God for Jesus. For mai tala tuspa ia, o le whaatua ia te ia, o ai ia, Yesu, for mai la ia, e le whaasala ina o ia, a o le whaatua, for mai la ia, ua no fo sala nei lava o ia, a wae le i whaatua lava ia i le ingo le atali o le tanga, o le atali e to atasi o le atua.
A whai te le whaatutua ia Iesu e te nofo sala. A whai te whaatutua e te le eise whaasalanga o oi. Amen. Fa mai le fu sumaraiva. O le whaasala fo ile nei, mai o le whaasala fo ile nei, ina ua o mai le malama i le lalo langi, a o tangata e sili lo lātou manao i le pōli uri i lo lātou manao i le malama. A wae leanga a lātou wa mio. O la lava ua sau le tala le lei. O la lava ua tala noa mai o le anga sala le mea e leanga. La ua mai le malama ma whai loa atu o le anga sala o le mea leanga. Ai ono o tangata e fia lava lātou e whai ta anga ma whai le anga sala. Wa fia iai, wa fia e le fia e le malama o Yesu, a o ka kalangoa ku ia Yesu, ma kalangoa ku la mio tonu le atua, fa mai o le fia akua ia. E fia atu, pe a whai e mili la kou, le a lava le anga sala la e whai. Yeah, it's alright, whai pia. E pe e fia i to inga mea na. Amen. Fa mai tala tu spaia, o le wha sala lea, ono o lau alu atu le malama, ai fia lava i le anga sala. Fia la ko la langi pe fia poliuri fa mena ia a wa o la to uma o e fai me leanga e ino i la to i le malama e le mai fo i le malama ne i fai lo o la to wa mio a o le o fa maoni ana me e fai e sau lava o ye i le malama ia fa alia na mio ina ua tatau i le atua. Hallelujah. Amen. Le a ka ngoa kunga lo a makanga eva ai le loloto le alo fo le atua. Le wa vai me le atua la fai la fa masinonga. A olo na alofa. Le nature le o le atua. Na alofa mai le atua ka alofa ia Kevin. A whaila o whaamasingonga. O lisi whawhia lao le awhio se ori. Te a whaila whaamasingonga le atua. Fua mai, o lisi lango lao le a. O le awhi se ori pe a whaila whaamasingonga. Tato uma lava. Le ima siso tato e sao. O na e a mi o tonu ala na whaamasingonga. O le alofa la nao le atua mai. Ave lo atari e pele totasi. E alo e whaato i lalo lea, le oti. Le whameta tuspa ia, tunga maa ua, wheolo manu maa lo, le oti e, wheolo tui. Amen. Wa manu maa loa ia i Yesu. Le la tata te whaatali le teime whaato i lalo i nai, le oti le teime uma, alea lava kako ka whau. Ai tatu te le whaia le mele tano, manu tuspa ia. I le ami o tonu le atua, lo na alofa, ma vahenga, le laua e mo, mariso tanga. Amen. Whai mai lo la ia, o le whaasala la. Se i ewa ai fu ila o le te leo le whaasala. Whai le whaamasinonga le atua. Le whaamasinonga le atua le itua le tusia whaalinga. O lono mata upu e lua se fulu. Le tano le whai upu se fulu matasi ana le whai upu se fulu malima. Whai mai. Na hau ilo fo ile no whaali i tele sina ma le o ti e ai. Ua sosola ese le lalo langi ma le langi i ona luma. E le ilo fo i se mea e tu wai i la ua. Na ui loa foi o e na oti o tangata nuu a toa malii. Amen. O tutu i luma o le atua. O na fofola lea o tusi. Ua fofola foi ma le tasi tusi. O le tusi lea o le ola. O na whaamasino ina ai lea o e na oti i mea ua tusia i tusi. E tusa maala to wa mio. Ua avea foi e le sami e na oti sa iai. Ua vea fo'i e le oti ma se oli e na oti sa iai. E ta itasi fo'i o i la tou ma whaamasino ina e tusa maa la tou wa mio. Wala fo'i na fo'i le oti ma se oli i le paafi o le oti whaalua lea. Ai se tasi ua i loa ua le tusia i le tusi o le ola. Wala fo'i na lea i le paafi. O le whaamasinonga la lea. O le whaamasino lea o le whaamasino ina haile lalo langi. O i la tou e le italia ina Yesu e avea mali i ma whaola. Amen. Ono le upo le tusi. O le whaamasino lea le tau mawhai le atua e lavea ia mai ai oe. Le na ina sau Yesu e le isau e whaamasino. Na sau e lavea ia oe mai le whaamasino lea. Le na ufai tau watu ana nei e whai mai e tongi le paafi e le ai la se tau nuungo lea. E le pe la kamanga. E whaavavau fo i la. O ila le whaamasinonga lea, lea whai mai, o ia na te whaia lea lofa, whaia le whaamasinonga. Ma lea mi o tonu lololangi. Sau lo lea tua whaila na whaamasinonga, a o lea ua mua mailo na alofa tu noa. Lea lofa tu noa lea ala ya Yesu ke riso. O lea lofa la lea, o lea lofa o lea tua le tama, e le I whaia lea lofa na o lea tua,
ono se mea na o tātou whaia, nā lofa mai le atua, ono lea, o le whaamasinonga lea, e le mana o le atua e Vaaia ia Kevin o tū i, mea nā raina sau Yesu, a o lai mana o Yesu, o le whaamasinonga la mo i lātou tono le tusia Roma, amen, e le tusia Roma, o lona mata upu e valu, hallelujah, foi upu mua, foi mai, o le nei, ua le ai se whaasala i e o ia ke riso Yesu, o e le sa vavali i la le tino, ai la le anganga. O tangata nei wa sa vavali i la le anganga, po tangata o sa vavali i le tulafono le anganga. Amen. Fo metala tuspa ia. E le ai se whaasala o yati la tau tangata ina fo metala tuspa ia o i la tau o ina whaatua ia te ia. Amen. Wa le nofo i la tau whaasala. A o tangata i le i whaatua ia Yesu, wa nofo sala i la tau. Right? A o tātou ia wa talia Yesu le whanau, o le mafua anga le na saua Yesu, o le alofo o le atua, ia ave e sia oi mai le whaamasinonga lai tua. A o le ale whaamasinonga tua i tā ua, lai tā ua i tutono le tusia korinito, o le whaamasinonga le tātou tanoa i tua i o i nāe whaamasino ino mai e kua i ngāre kupka mai kai o pere ka ngia o pare mio a kungu o a whaipule ka ngaka umalama ka ua fua le suafo le akua i lako mea i o ka ngaka he o la foi le au lolotu la tō le au whai vāvenga tō te leo lau whai vāvenga e kua le aso le e ka ua Yesu tō te leo na whai mai na tuli te moni wha marolo mai ai le ia e ma whai lava o le whai vāvenga a lai ke ola i meo kingo e ke le ola i le o Yesu lua maftanga ma le atua, to tele lau tangata tua i. He o lava lau Kristiano, tai o tantonunga o whai au la ungu spaia, a le whaatua fo i Kevin i, e kue fo i Kevin i. Whaamasino lava lau whaamasino ngana, e le ila se alo ai, fo mai o le atua, he's not a respecter of person. O lewa nau le atua, e la vea i o le alofa. O le alofa la leo le atua ya Yesu, there is a good news. Amen. Guys, this is a good news for you. Lea lofa leo lea tua, now is a time of salvation. Na saua Yesu foi mai ina ia awana ia se whaasala. E iai le whaamasinonga. O le whaamasinonga e whaamasinoina ai ila tau ua iake riso. Lai mato i taha ua i tuto, lai taha ua tonu tusia Korinito. Lua Korinito, o lona mataha upu e 5. O i le tala noa ai ia Paulo. Mataha ua ia Paulo i le whaamasinoga o tangata o iake riso mga aruenga. Le tā ua ia Paulo i whai mai. O le nei, ua mātou loto te tele le au noa, ono ua i lo, o i la, le lau tala noa le whaamasinoga le whaamasino ina i tātou iake riso mantua outou, le tā ua o ke riso re na sau, whamei na sau e la vea i le lalolangi. O le me pito i siri o na tā ua i totonu ina, o tangata i iake riso, people in Christ, tangata iake riso, a whai e tele o pipi i iake riso, o le tali o se oli. Pe a whai o na o ke riso le ala. Tusa lava, to o tele tangata e o i le lotu, whaapea ai e sao i le lotu, le ai. Sorry mate, e le sao sesi le lotu. Po le ha lava kou loku, pe makau kia kou whai au, e le tu fo le tau whai au mo oe. E ho o fo le tau whai au, e ku fo i lumo o Yesu, e tu fo i lumo le tua. Amen. A whaila tau whai au le, ia po o Kevin foi. A whaila o Kevin e ko kifi ko wharongo ai, e ku foi la Kevin i luma. O Kevin la, a whai talia ina e Kevin whaatua Kevin ia Yesu, o lai au na ia Yesu ma o ia talia ina Yesu e ve marim whaola. E la vea ia la Kevin e Yesu. A ora no atu le a ingo Yesu, le whaingo ina ta family in Christ. Amen. O atu lo le a ingo ke riso. Whai lo le whaamasinonga ke riso. Le la ua whai, le la e tana noa i Paulo i. O le whaamasinonga lea, le tana noa i Paulo i foi mai. O le nei, foi mai e. O le nei, ua mātou loto te tele e le au noa, ono ua i loa, a o mātou ono nofo i le tino, ua nofo ese i mātou ma le ali. A wā o le whaatua o mātou sāva vali ai. Ai le o le tino mai o mea. Ua mātou loto te tele ma ua sililo mātou manao i o ese i mātou i le tino, a ia no nofo i mātou ma le ali.
Whamaila ia ole nei pe mātou te nonofo ai, pe mātou te le nonofo ai, ua mātou loto mālosi ina ia fia mai o ia ia te i mātou. Mai lo upu se furu. A wā, tātou te tutu atu umalava i luma o le nofoa wha masino o ke riso, e tatau ai, ina ia taitasi matari i mea na whaia i le tino, e pe, i mea na whaia le tino, e pe o mea na whaia, pe le lei, pe le anga. Amen, i le rala waruru e watule, o le ese ngā le wha masinonga i a ke riso, ma le wha masinonga o le nofoa pae lai tano i wha alinga. Amen. O le wha masinonga i a ke riso, o i e wha masino ina aile a inga o ke riso. I mea nou tō whaia pēle lei tangata na talia Iesu, la fuinga sa vavari, aile i ato atua la tau sa vavari. A o lana lātou whaatua ia Iesu, ma tuulo lātou whaatuatuanga i la vea ia i lātou Iesu tangata, na ave umale se laupasenga o lātou whaatuatuanga ia Iesu, ma ola i le ola whaapa ia ina. Lea lai whaamasino hina i, ona e iai fo inga luenga uma waile, se se ami o tonu numo le atua, amen. Ala tano tuspa ia peke o la mo Iesu, e iai fo i mea le tonu i lunga lau savaringa. E i mea le anga na e whaia, e i mea leina e whaia, o le whainga la le whaamasinonga. O i le la whamasino i nei, oi pe mo so tau i pe le ai, le tano ele mua korinito. Amen. Fai mele tana le mua korinito, rono mta upo e tonu. Fai upo e sifuruma leono. Na o Iesu lava e te maua ai, ia le ola e whaavavau. E te le maua i sisi mea. Pe te maua ni au ngā ruenga, pe te maua i le lotu na te lotu ai. No. Amen. O le a lava le te leo mea, e te le maua ai, ia le ola ia ke riso. O le alofa la o le atua, na mana o ai le atua ina ia e maualo na manuia. O i lātou umalava la o e na talia Iesu, e whaamasino ino i lātou e Iesu, i le anofo a lii o Iesu ke riso, le na tātou whaitau e na nei. Whamai tātou te tututa i to atasi lumo le nofo a lii, whaamasino ke riso. Amen. Whamai la e, tātou, la whamai paulo, e ofo ianga ia, e kuwai. Le la whamasino e ofo ia Kevin, e kua la Kevin i la whamasino ina Kevin, i le whaingola na ngā ruenga le Kevin Life Ministry, ma le whaingola na ngā ruenga, o ngā ruenga o mala na whai, le la whamasino, pele lei pele anga. O na iai fo i mea sa whai e lele lei e le anga. Ea, e fo isi mea o whai e lele lei e le anga, ala o a o tangato la tali o le atua. Ai a o fo ina whai isi mea e mea e lele lei a o mea le anga. E whamasino ina o mala i. Amen. Le rala tātou tala noa, i le whaatino ina la whaamasinonga le wha mai paulo whai mai. A wā o le au whai ngā ruenga i mātou whaatasi ma le atua. O outou o le whaato anga le atua, o outou o le whale o whai o le atua. Wha mai laia. E tusa ma le alofa o le atua na fōa ina mai ia te au. E pei o se autu o tufunga e poto, na outou le whaavai. Tā ua le whaavai. Na outou le whaavai, o le tasi fo'i olo o ati iae. O ia ta ito o tasi, ma whae te hete, pe whae pe whea o na ati iae. Tātou umalava, o i leo te tala noa i lore ese sengo o tani tonunga. Au e ke ikar whengora ukala wale, ka koe whape ngā whengo ka koe mea kakarangoa e ka ko story fo. O i la tātou tata noa i tani tonunga, o Iesu e ka le sia umalava, e whaavai a Iesu. Whaavai ta iti, whaavai ele meo tisi, whaavai ele aso fitu, whaavai ia le ekalesia Munimau Yova, ia po alava ekalesia o lai, Worship Center, AOG, ekalesia umana, lai whaavai uma ia ke riso. Ako FC le ngei mamonga, FC le ngi whamai, o ke riso na mātou whaavai. Amen. Ekalesia pope, la fo e whaavai ia ke riso. Whamelo tala paulo, i il whai upu lea, kako kakarango maari e i le vale, whamai. Whamai, pei ona autu o tufunga e poto, na outu o le whaavai. O le whaavai le na whai e paulo, o le whaavai a ke riso, o le papa, whamela ia. O le tasi fo'i o lo o ati ai, a ia ta ito o tasi ma whae tete, pe wha pe whea o na ati ai. I to tonu o tari tonunga, o lea lavarkar ko unga ngai ke iai. O lai whaavai a ke riso. Ai o lo o whaua i lunga la ia tari tonunga. Ma le whaingo le ola whaapa ia ingo ka ngaka i lunga. Ia, a whai o lea o lea, ia, saulis tangata, ia, lea o le tā ua ingoa fo i lele, ia e whaapea.
Saule tangata fo mai ia mako Krisiango. Amen. Fa fera fa ngola Krisiango. Ma ia o mako loku e afu e fa pese fa mua fa mako saunga la sa ia mako ke kuku ilunga ma ia afu mako ke kuku ilunga mako ma ke ngofo ilalo ia umaloa faile la unga al fa fe au fa ka kus pa ia faile la unga al fa fe au le faunga fo le la toa laua faulo la tou ola ngā lulue i le atua i lunga lavo Yesu. Amen. Lau wha matala mai, whainga leo mātou ola wha leanganga. Right? Nā le tasi nā tari tonunga. O mai le skad ko hunga wha mai, i o mā kou e a fo ngore mea, e renga o piango e ka fo ki kala, wa i se e ka le sia e le kaanga le. La fo, e piango e pe karkin palau, ia oise e ka le sia, e kar piango, karkin palau, ia kuku runga siva, oise paki, oise si lima, oise feo soi, o so, whainga la tau miina. La fo e wha avai lungo ke riso, la fo e whaulo la tau tari tonunga mlo la tau ola wha leanganga, la e whau uma la tau me whai, e lunga lavo ke riso. Amen. O mea lava ia tātou te whai o ngā luenga, o le whai, o isi e whai mai o mātou roto e whai le aso rasko ngai. Nio mātou whai rasko ngai. Mea ia mātou te whai rasko ngai, e whaatinonga lea, o le mātou te le ai mea ia, o mea nei, la fo e whai e lātou. Tari tonu ia ke riso, a la fo ua whau e lunga, e whamatala tu spa, ia whai mai a ia ta i to atasi ma whae te hete, pe wha pe whea o nā ti iai. O laua iei le whaavai o ke riso, ai o oe mau, ia e whae tete pe wha whea o na whau. Wha whea na whau lo wola wha lea nganga i lunga ia ke riso. Amen. Po le a lava le, o le mea le nai le, o te le mapulotu, ke le whaia ko isi loko e ako o koa masao. No. Pulea oe polea loko ke loko ai, a ia whau lunga o ke riso, ai pulea oe le whaunga ke whau, whamelo taru spa, ia e whae keke. Mea nai le no whaia tu whau lo wola i le upu. Amen. Whamela ia. A wā e le ma whai e se tasi, ona tuu se isi whaavai i le ua uma ona tuu ina, o Yesu ke riso lea, o le whaavai le nā. O a umani a oa onga i le whaavai e lungo ke riso, se uma, se la tatonunga nā. A o le whaavai i lungo ke riso, o le tatonunga sa o la nā. O le whainga la le whai e lunga, o le mea la le ngai whau e au, go work out your salvation. E le whaapea a se si i kou lima, o nga sa o le kou kapua inga ngai loka ngaka o la ngofo i lalo. Right? Yeah. Ele fa pe a ko ngofo i lalo. Ia onga sa o ko vi inga se la vanga. Le fa pe a fai pulo ko ekalesia. Ai le fai pulo le ekalesia. Onga si dia kula ianga onga pa ia ko ekalesia le ekalesia. Amen. Fo mai ya onga ruenga lava tatu te fai o for fengo fo. Amen. A ko ngolai au mai ngu mela a fo fa ngu mela le ekalesia ia malau ala ko fo ai. Le fa pe o si dia kula le a. O le system mo le na fai tangata. Amen. O le la tato te tanoi hi. Si tau va ese fo religious mind ne tato. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mai lo fai sumalua. Ai a fai e ati ya ese tasi le nei fa vai o auro. O le upula tu spaia. O ario ma maataua o la au o vau fali po o tangutu o saito. E faalia ngā luenga tangata taito atasi. E le whaalia ngā ruenga le ekalesia atoa. O i le ala ina nau le tātou pai postadi tu le ia oe molo wola whaalea nganga. Tu i pia le ekalesia i o le mekele. Ai ona a whai le whaamasinonga, e le whaamasinohina whapea o ia o le ekalesia e whakasālea mai i whea foi. Ia o e sa umaka ngaka langa le leila lako whai whea auma a, ia o le ekalesia me ko kisi le mai i le kūlea, le la whai uma lava, o le vaenga wha upu whai le e le whaia whaakuru pua ia le whaamasinonga le atua. No, a whai le whaamasinonga le atua, to atasi lava, e kuanga oi. Whaila huia, mea fo ila le nā. E po o le alea, e le mawhai o na tūlau ekalesia. Le ekalesia la le whangaina le ingo ekalesia. Le ingo taritonunga. Le alawa lau taritonunga na iei, na e te mapu lotu ai. Ai ke whai mai o mako o lokua, le lo whai te oi. E le tu mo oi, le aso le inu mo le atua, no. Ma i mau a kolo ma losi le ke pui ngai, i lalo ngei. Ke laku runga le langi, e le tutu mo oe, e le mawhaina tu mo oe. Tasi la te tu alana oe.
Na e whaapero la ia, ma I mau a kore kai mile ngō whi ngau ai o lau karikongunga sao o lau. Wa mai mau a koa. Wa tele la le taimi o tangata e o le lalo langi nei. Wa tele le taimi o tangata e whi nau ai. Ai tuu le fina ngalo o le atua. La e umai whale o langa. O la lava e whi ngau risi kangaka. A la lava la a pala le whi ngalo o le atua e le whaia. O le poko i ki a polo e whaavalea kako. Amen. Whamaila i o le whai upo e sifurmaton. Amo e sifurmaton mai a whaia tia e se tasi le nei whaavai o auro. O a rio o maataua. O la au o vau whali po o tangutunguto o saito. Whamaila ia, e whaalia ngā luenga tangata taito o tasi, e whaalia foi e lea haso, aua e whaalia I le afi, e tofo, mai e tofo ina foi ngā luenga tangata taito o tasi I le afi, po ua whaape whea. O le whaavae, mau ngā luenga I e whaua I lunga. Le mea umare ke alu I le loku mo lau karikongunga ngai ke alu le loku mo lau whaakuakuanga ngai kongo le loku mau ngā luenga mau au se furua I ma mea umanga ke ave I le atua a whaia tele I whaia I le whaatuatua o I le la atofotofoina e ave umanga luenga ave I le afi e ave susungu uma mea uma e iai la mea totoi whamaila I o tala tuspa ia whai upsuman wha a whaia tu maula ngā luenga se tasi na ia ati ai e maua e ia le taui. Tātou ia, laitara noa paulo no laitara no mai paulo lunga ia te ia na ngā ruenga la ua masila. Whamailo le tala paulo, e wha masino ina uma ngā ruenga, e o lawe ngā ruenga paulo, a whainga inga ngā ruenga, e ko koe pe a ori ke misusungu umai ngā ruenga. Amen. Ai te ua ingi ngā ruenga ngā mainga whai whaale kingo o whainga, wa ere kei mea rau kako whaale anganga whaale kingo isi keimi. O ngā ruenga umana la sa whai whaale anganga, e totoe. Ngā ruenga le leina, ngā ruenga na whai e le whaatuatua. A o ngā ruenga ngā whai le vainga o kangaka. Ma kupeng fō ai o ngā le vainga kangaka I vai mai e kele. Ma mea na whai lunga o le wha mau lunga. O isi mea na whai lunga o le mata pea pea. O le mea o le fia I loa. Mea umai e le whai wao, mea le whai o ngā ruenga le tino. Lea la e whai o mea umalavalana. E vatu umasusunu. Whamaina I o tala tuspa ia. Whamai, a whai e tū maura ngā ruenga se tasina ia ati ai. E maua e ia le taui o ngā ruenga umala e maua la le taui pe a whai e tū mau mai le afi. O tātou I loa, whai tau lunga whai mai o le a, o le auro, o le a rio ma maataua, o tangutu la au, ma le saito. O mea ngā e mu, lo ingo angi mea ngā whai le kingo, e mu, amen. O le tala notus pa ia I maataua ma mea ia, o lou taui, tātou umai tau ia, whai mai lo la I o whai upu e a, whai upu e sfuma lima, a whai e whaamuina le ngā ruenga a se tasi, a whai walaku keveno a ngā ruenga umar KLM, a e waku kei me whai whaamasingo Yesu, ave umuronga ruenga a keveno e susungu, whai pole ale me tutoi, a sunga kunga whai mai wa mu uma, le ai ma se meo kokoi, uma ngā ruenga le ai ma se mea, he o se auro le ai ma se kauhi. Whai mai rola I o tala tuspa ia, a whai e whaamuina le ngā ruenga a se tasi, e mau ana mea, peitai, ane, e sao o ia, ai pei o se naui mai le afi. Kusa e kako ke sao ai le ola e whaavau, te sao le manui o le atua, ai le ai la so tauhi. Tala nā paulo. O le whaamasinonga la le ia ke riso, le whamaritatus pa ia, e le ai se whaasala o i lato o ia ke riso, o le taimina le nei, tuli ai lo o iso wava noa ia ke riso. O lai te lele ava noa, now is the time. O lo mau o Yesu e mau leo le whaavau. Awa e mau lo Yesu, ngā lue ina lo so tauhi. Ngā lue ina lo so tauhi. Le lai tano I paulo I au tau whaia me uma. Paulo le aso. To be honest, makua yo ngau e kuri le aso lea, fia mau aso tauhi. Yeah. O ta loa sa o te ia te o tau, le isi aso I pito I siri no o look forward ai, te mana o a me o mea whangaire e ala inga whai fuaka ko me ke lokai. Pretty much o le whai fuaka ko pai postari, ia marito o te lo nisi au aunga. O ngā orfo mai o le mea iei lau loto, o le mea iei lau oa, e iei lau a, lau loto. O lo o ala ia le keimi le ngei, ka ke ngau ka ika I le kau I le langi. Le ngei lau langi pele esa ka me maua, ai o kalaku le langi, o lai iei le taui. O lau talia ina lau Yesu, o ina mai e le atua, o le alofa le o le atua. Na mana o le atua ia whai, ia au alava nei e se whaamasinonga oe.
Fo mai ele mawhai ele tangata, ai mawhai ele atua. Tango le atua ta haufi oi mani whamasinonga le tua, e ala ia Yesu, a ia maua le avanoa, le ngata e te sao ia, Vaaia le ima sau mea whaia. Ngā lo whaakua kua e Yesu e maua leo lai whaavau. Maua leo lai whaavau, ngā lua ina lo lalo tauhi. Ke o whau e ia ki oi, pe a whai ki le fia ngā lua inga sau kau i langi. Ai o le mea mana ia lea, whai mea uma, le wha me tala tuspa i o lea lava le mea ke whaia. Whai e pe o le te whaia i lea tua. O mea uma, wha me tala tuspa i a so o se mea te whaia, ia e whaia i le whaatua tua, o le ki le nā o le tātou sāwaringa. O le alofa o le atua, lea wa ia au mai ailo na alo pele toa tasi, ina ia mawhai o na iaise alofanga o oe mai le whaamasinonga. O le wa au mai le lavia ingo oe, e ala ia Yesu, today, o le aso le nei e te talia ina ai oia, ma whaatua tua. E sao ese mai loa mai le whaamasinonga, le muri mai tua. Me? Ona e ea, o lea tua na te whaia le ami o tonu laulangi. Ea, ue ewa aila lea lofa o lea tua. Na alofa mea lea tua la e tātou te leanga. Au e ewa ai foi le nau o lea tua na te whaia le ami o tonu mo oe. Oe o ie whaia le ami o tonu, ai kangonga ia koe whaile au ala e la vea iai oe, ala ia Yesu. Praise God. Amen. That's God's love. E hila le tangata o lai wha apea koe ki kia kango, mai lea tua e wha asalanga ia. No. O lea tua, makua i manga o alea kua e kango, makua i alofa lea tua e te oi. That's why na lai fune sau Yesu, ma na o fo i lea tua e te o lai wha avavau, ma na o lea tua e ke manguia. Ke ilo, ka ilo ia te oi, sometimes if I say God is good, some people say like, man, you just say that, ngale e pe o lai, you make it that sounds for lele too good to be true. But which is, that's the truth. Ele lei le atua. Ele lei le atua. E alofa le atua ia te oi. A whai te whita lia Yesu e dhea mari in wha aola i lo wola malo soifua. Ta pena iso ai loma. Hale me te le whai e te talo le wha aola tanga. Amen. Ta lia Yesu e dhea mari in wha aola. O i lato umoe na wha atuatu ia te ia. Fomai wa le nofo i lato le wha asala. Awa, a la fomai ona fomai tala tu se Roma. E le aise wha asala o se o ia ke riso. Lea wa e sao, o le a whaamasino ina o i le no foa whaamasino ke riso i tau i au ngā ruenga ai le o le whaasalanga. Amen. Ai vita ria Yesu whaateitei mei upo talo nei, pe e te fia whaafouina fo i le lua maftanga maia. Whaateitei mei upo talo nei le tōna mātou tamā. Wa u whaalongo i le upu, mua o i loa, le te le loloto, ma le lautele o lo walofa i a te au. Wa e foa i mailo walo pele to tasi. Ina ia lave ia o au mai le whaamasinonga, mai louto a sā. Tama, o te wala au atu ia te oe, ma o whaamawalalo i o luma, langona o au le tangata ngasala. Ia whaamangalo ino au i le toto o Yesu ke riso, ma ua o filifili ai le nei tula, e avea ai Yesu ke riso ma lii ma whaaola, i lo unei ola. Tama, o te tuina atua uwala i a te oe, se i e whaafouina la usavali, whaafouina le ala e uia e o uvai, o mea tango fia e o ulima, o mea Vaaia i o mata, i a whaamamaina tama, ina ia mawhai o na mau e hause maftanga ma la o fio. A vea o Yesu, ma tua i lo unei ola, ma taitai i a te au yaso umolo uola. Ina ia o maua le ola e whaavavau. Mo o whaatuatua i a te o Yesu ke riso e a vea maua lii mo whaola i lo unei ola. Ono le suafo o Yesu o wole ma wala au tuai nei. Amene ma amene. Hallelujah. Vi ia le tua pe a whaiwa e whaia le tatalo o le whaola tanga. Te talia ai o ia e vea mahali i ma whaola. O le naunauta inga. Ia e maua le manuia. Le ua maua le avanoa. Wa saunia fa mai le tala e le mawhaia e le tangata. So o se whaamasinonga le atua, let me tell you something, e le o ngā luenga, e le o le tele o tupena e ave le kalesia, e le o louto anga fo i le lotu. Ono le upa tuspa ia, le aise ise ami o tonu inu mo le atua. Tasi ale awala, na o Yesu, o i o le ala, o pumoni ma le ola, e le ai lava se tasi e sao atu le tama,
le a le o ia tu ia te ia a fai o le tangata poto tangata o e filifili e faile atua e vea mali ma faaolo I lo wola mo lo soifua talo I a vea oi ma faa manuianga ave le tala le leile isi tangata I le I kokongia e oi se kaunga kongi Yesu a olona nau ta inga ia e pasi le tala le leile isi e ala fo le na e ala I ona a vea le nei pulo kalame pasi atu le tala le fa tau le alofo le atua fa manuia le atua ia te autou a wa fa pia lava na alofa mai o le atua le langi o ia au mai no na alo pele to tasi na ia le fano se tasi a ia maua le ola e fa avavau soifua